Korin kuat khat dal khatnak, caang khatnak in caang thumnak tiang. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu si dingah kawhmi keimah Paul le kan unau Sosthenes nih Korin khua i a ummi Pathian Khrihfabu kha ca kan in kuat hna. Nannih cu Pathian mithiang si awkah kawh nan si i Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian ta nan si. Cun Jesuh Khrih cu kan Bawi zong a si i an Bawi zong a si ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla a cammi paoh cu khuazeika i a ummi an si hmanh ah Pathian ta cu an si ve. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Korin kuat khat, dal khatnak, caang li in caang kua tiang, a cungtlangpi, Khrih thawngin hmuhmi thluachuahnak. Khrih Jesuh thawngin an pekmi hna a vel ruangah hin ka Pathian cu ka lawmh zungzal, zeicahtiah Khrih thawngin zeizong vialte ah nan rum cang. Holh lei le hngalhnak lei zongah nan rum cang. Cu a langhnak cu Khrih kong kan chimmi biatak kha nan cung i fek tein a umnak ah hin a si i kan Bawipa Jesuh Khrih a langh lainak nan hngahnak ah hin thluachuahnak nan hmuh lomi pakhat te hmanh a um lo. Amah nih cun a dongh tiangin fek tein an umter hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih ni ah cun ahohmanh nih sual an in phaw kho hna lai lo. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah an kotu hna Pathian cu zumhawktlak a si ko. Korin kuat khatnak, dal khatnak, caang hranak in caang 17nak tiang, a cungtlangpi Khrihfabu chung ṭhennak. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Nan dihlak in pakhat le pakhat lungnge tein um tuah u, i ṭhen hlah u. Lungthin khat, ruahnak khat in um u. Ka u le ka nau hna, Khalawi innchungkhar chungmi nih an ka chimh i an i si lengmang an in ti hna. Ka chim duhmi cu a cheu nih kannih cu Paul a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Apollo a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Peter a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Khrih a ṭanhmi kan si nan timi hi a si. Khrih cu a cheu in nan i cheu dih. Nan ca i vailamtahnak ah a thimi kha Paul dahra a si. Tipil nan in kha Paul zultu si awkah dahra a si. Vanṭhat ah Krispas le Gaius dah ti lo cu ahohmanh tipilnak kan pekmi hna nan um lo. Cucaah cun Paul zultu si awkah tipilnak kan ing tiah ahohmanh nih nan ti kho lai lo. A. Stefanas le a innchungkhar kha tipilnak ka rak pek taktak hna. Midang cu ka pek hna le pek hna lo ka cing ti lo. Khrih nih hin tipil va pe hna tiah a ka thlah lo. Thawngṭha kha va chim hna tiah a ka thlah i cucu minung fimnak bia i bochan ding in a si lo. Zeicahtiah vailamtahnak i Khrih a thih kha minung fimnak bia in chim ahcun a hmual a lo lak sual hnga. Korin kuat khatnak, dal khatnak, Caang 18 in caang 31 tiang. A cungtlangpi Khrih cu Pathian hmual le fimnak a si. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu ka hnon lai, a ti. Cucaah cu nih cun nan mifim hna cu khuazei ah dah a chiah hna? Nan cathiam hna zong cu tah, vawlei fimnak in bia al a thiammi hna kha tah, vawlei fimnak hi cu hruhnak a si ti kha Pathian nih a langhter. Minung nih Anmah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeimi cu khamh a duh hna. Judah mi nih cun a hmaan maw, hmaan lo ti hngalh khawhnak ding caah khuaruahharnak um kha an duh. Cun Grik mi hna nih cun fimnak kha an kawl. Sihmanhsehlaw kannih nih cun vailamtahnak cung i thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi caah cun hruhnak lung a si i Grik mi hna caah cun hruhnak bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah, Jentail mi an si zongah, cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si. Zeicahtiah Pathian hruhnak a si rua timi cu minung fimnak nakin a fim deuh ṭhiamṭhiam i Pathian dernak a si rua timi cu minung ṭhawnnak nakin a ṭhawng deuh ṭhiamṭhiam. Ka u le ka nau le hna, Pathian nih a rak in auh hna ah khan zei bantuk mi nan si kha i philh hlah u. Minung hmuhning lei in ti ahcun a fimmi le thil a ti khomi le upat hmaizah awk tlak a simi cu tlawmte lawnglawng nan rak si. Vawlei nih zeihmanh ah a rel lomi thil Pathian nih a thim thengnak cu mifim mi kha an ningzak seh tinak caah a si i vawlei nih a der tiah a timi thil aa thim thengnak cu miṭhawngmi le thil ti khomi hna kha an ningzak seh ti caah a si. Vawlei nih thil pipa i a ruahmi kha hrawh awkah vawlei nih a nautatmi le zei i a rel lomi le pakpalawng i a ruahmi hna a thim hnanak cu a si. Cu nih cun a fiantermi cu Pathian hmaiah cun ahohmanh an i phorhlaw kho lo ti hi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang i Pathian nih Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i Pathian mithiang ah kan cang i a luatmi kan si. Cucaah cun Cathiang nih phorhlawt a duhmi cu Bawipa nih a tuahmi kha i phorhlawtpi ko seh a ti bang khan phorhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi tu kha an i phorhlawt awk a si.